Nv̀mchv̀ng rìé dèyaq dvdvmlv́m nø Tiatira shvngø̀mré dvtan kàru 2 tut 18 kèní 25 ciq taq shø̀n yà ngà we mvshǿl íe. Ya shvngø̀mré taq Yesu Kristu nø ang vne nø svmi mvlàm dø vsor nø ang hí tv́ng ní nø dvjǿlshaq mvshǿngkà mø dø íe wa nø ang vdè dvtánshìe. Ya shvngø̀mré taq rvcv́ngcèrì laqyà nø Gvrayò nøt nó màbóng wae. Yohan 6 tut 28, 29 yv́ngø kàngpè mèpvng cv̀n we vsvng rì nø Gvray nøt nvng vbóng we laqyà cv̀nlv́m rvt kadø wáshì ràe wa nø èrø nò. Dvgvp Yesuí nø Gvrayí dvzá rò nø gǿ svng kv́m nø vtoshì lòng nø angò nøt nvng vbóng we laqyà íe a lòe. Chutchv́ng lòng nø vdè laqyà taqkèní lúnshì we lá nò svng vbáe. Wervtnø vsvng rì nø vdèò shvla we bv̀nlì dang kèní mø̀íni dvzaqshì yv́ng kèní chutchv́ng we tvrà svng láò vsvng v̄le. Wedø í rvt vsvng ku kèní shvla we bv̀nlì angpv̀npv̀n wàò we dvzaqshì we gvcvtrì nø Gvrayò mv́rdv̀ng taq vlaqtun bøt møt nvng vbónge wa nø Esaya 64 tut 6 ciq taq chaqdvp shù nò we íe. Pilipi wamà kèní tong chø̀m dù pè nø vdèí èwàò we bv̀nlì rì svng shvla dø dèzaqshì weí dvciq lvpat gø̀nshaq nvng chutchv́ng we lúnlv́m dvpvt kadø wáshì ràe ma wa nø dvzv́r Polo nvng Sila ní svng røtshì yà ngì. Dvzv́r pèní nø Yesu Kristu svng èkv́mnøng wekvt nà nvng nà tiqchø̀m vsvng shvngbe chutchv́ng we lún nø dvciq lvpat gø̀nshaq èlún daqnønge vl yà ngà. Dvzv́r 16 tut 30 ciq kèní 31 ciq. Tiatira shvngø̀mré taq mvdø̀ng mvman we tvrà shvngø tnò vsvng rì luq lú ngì. Màdvrá we mvmv́ng mvshèr we bv̀nlì pvràhang svng kø̀ò rì laq vmra dø shvngø tnòe. Kàngpèí shvngø̀mré kaq svng nøt língshìlv́m rvtø̀ zǿngò vcā ngò nøng gø ang nø dvchap bv̀nlì kèní nøt língshì mvtá. Wervtnø ya shvngø̀mré kaq svng nø a ngí wàò we bv̀nlì dø mvrà zìbè zílv́m íe wae. Iwe Tiatira shvngø̀mré taq Yezebel shvngøt kà svng mvtā mvcv̀n we Satan pèò rvnaq we mvshǿlrì svng gø mvcv̀n yv̀ng nø mvcv̀n vrá ngàí namaq svng døngjá dvgá dø mvrvmāí namaq nø ngà taq døngdøng mènvtshìnøng vl yà ngà. Dèni nøngmaq lvpat taq ínìgø nøt língshìlv́m rì v̄le ma, nøngmaq nøt mvcø̀n rì svng Tuatira shvngø̀mré taq vl we laqyà rì dø nøt zaq we wáshì mvdaq. Nøt língshìlv́m rvtø̀ zǿngò nøng gø bvttut nøt língshìlv́m mvwáshì wa dø tiqdvchá nøngmaq kagǿ gø wedø wáshì mvdaq. Esaya 55 tut 7 ciq taq vsvng mvgv́m gǿí nø ang mvgv́m tvrà laq gu rò, mvdø̀ng mvman gǿí gø ang nø tní dvda mò rì laq gu rò. Wedá ngí Yehowa svng laq vwv́ngshì rá wekvt Yehowaí ang svng dvsházā daqòe. Wekvt Gvrayí ang svng køq màdvng chutnā daqòe wa kà v̄le. Sardi shvngø̀mré dvtan kàru 3 tut 1 ciq kèní 6 ciq. Sardi shvngø̀mré svng shvriò we kàru taq Gvray pvlàcè shvngøt lòng nvng kùrnip shvngøt chv̀ng we vdá pè wa nø dvtanshìe. Sardi shvngø̀mré nø mvdv̀mlap shvlē taq wawa dvzaqshìe. Tóng laqyà cv̀n we noqò we bv̀nlì taq wawa v̄le wa nø shø̀ nòe. Shvngø̀mré taq kø̀m we vsvng, noqngø̀m we vsvng wawa nv̀nnv̀n v̄le. Kv́mra we rì taq, rì kaq tìløp zíòe. Kagvp angshv́r kàngpè yaqdø̀ng v́m bóy gø wàòe. Iwe Sardi shvngø̀mré taq cúnshì we bø̀ng èríò nø nìgø vshíshaq èínønge vl yà ngà. Shanshér pvlàcè tvrà taq vshíshaq íe mècúnshì wae. Rvcv́ngcè ǿngàe èlv́nshì we ínìgø mvlúng mvlaí vsvng mvmeí nø Yesu Kristu svng vdèò chutchv́ng kàngpè wa nø mvsháò we màdvdamò we v̄le. Wedø í rvtnø Sardi shvngø̀mré kaq svng nàí nø cúnshì bø̀ng èríò nìgø vshíshaq èíe wa nø shvngø̀mré angkàngpè Yesu shø̀ne. Inìnø, inìgø namaq Sardi shvngø̀mré vdóngø vdè gwálv́m svng mvshàn mvshér dø weí vcaq màdvzv́rshì we vsvng tiqmaq v̄le, tiqhvncè v̄le wae. Werì nø ngà nvng cv́n vpǿe. Angmaq nø mùng we bèlaq gwashì nø ngà nvng tiqdǿ vcv̀n lú ngìe wa nø shø̀ne. Sardi shvngø̀mré svng shvriò we kàru nø dènila nøngmaq ká mìe wàì we vsvng rì dvpvt gvzá vchak we cv̄nshìlv́m, dvdvmlv́m, nøt língshìlv́m èíāìe. Nøngmaq kagǿ gø tóng laqyà cv̀n we shvngø̀mré íshàe ma wa nø dvdvmshìlv́m v̄le. Noqngø̀m chø̀m svng màja dø dì we vrá nø vní kvt wa kvt tìløp løpshì we yadø í wawa rvcv́ngcè tiq gǿ bǿn mvlúnshìí. Rvcv́ngcè tiq gǿ shvngø̀mré tiq gǿ wa we nø nøt mvcø̀n vdóngø Yesu Kristu svng v́lrà zíò we vtoshì we Yesu Kristu nø vdè nøt vdóng v́l dvzv́r nø vdè gø kàngpè Yesu vdóngø cúnshì we dvzv́r lèzá rò we vsvng í ràe. 1 Yohan 5 tut 12 ciq taq Gvray angcè pè vdá gǿ nø gø̀nshaq vdáe. Gvray angcè pè màdá gǿ nø gø̀nshaq gø màdá wa nø chaqdvp shø̀ nò rvtnø shóngshàì we rvmnvng rìé. Ang jǿngni nà nøt mvcø̀n vdóngø angkàngpè Yesu Kristu èlún bǿà ma. Roma 8 tut 9 ciq 16 ciq svng rø̄shìlv́m waí. Dèyaq vdè nøt mvcø̀n nvng vdè laqyà kaq shup láshìlv́m rvtnø shvngø̀mré yarì kèní nøt dvshatshàì we íe. Pàmvrà.